Vous avez des migraines, des tensions cervicales, vous vous sentez noué au niveau de votre trapèze, ça peut venir d'un endroit. Tout simplement, ça peut venir de la mâchoire. C'est quelque chose qui est de plus en plus courant. Cela s'appelle du bruxisme. Tout simplement, quand vous dormez, ou même la journée sans vous rendre compte, vous serrez vos dents. Et ce qui va se passer, c'est que vous allez contracter ce muscle qu'on appelle le possier du cou. Toute la nuit, vous allez être en contraction, ce qui va sursolliciter vos trapèzes et vos cervicales. Évidemment, vont contracter les temporaux, d'où les migraines qui peuvent venir. Un petit exercice simple à faire le matin au réveil. Vous ouvrez la bouche et vous essayez de coller le menton à votre poitrine. Bien évidemment, vous n'allez pas réussir.